Tate Lekota strongly believed that reconciliation was not weakness but strength. Sekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile umchaze ongasekhoyo uMusiwa Likota njengomntu ebengumxolelanisi nohloniphileyo kakhulu umgaqo siseko weli. Umkomishana lamapolisa uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uzimase intlanganiso yemibutho emibini yeteksi kwilinge lokunxiba intanda kule mihlambi yalanayo. Zikhona ke bhuti nezinye cases ebekareport uba nasestafini abantwana banako kumbetha ndihambe ndiyoma phaa kulaa ndawo akhwelela kuyo istafu. Basothukile abahlali baseLibode eMpuma Koloni sisiganeko sokusweleka komntwana oneminyaka esi-8 imibongo nokutholwa ukuba uye wathatha ubomi bakhe. Sinibulise emakhaya kanti Ndambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Usekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile wothulela umnqwazi lo wayesakuba ngumphathiswa wezokhuselo weli nobekwangumsunguli weCOPE umnumzana Musiwa Likota. Lo kaMashatile umchaze umnumzana Likota njengethandazo belingumxolelanisi kwanomkhuseli womgaqo siseko weli. Umnumzana Mashatile ukuvakalise oku ngethiwe besenza intetho ephambili kwinkonzo yomncwabo yaseburhulumenteni kaMnumzana Likota eBloemfontein namhlanje. Ibingumbono omxesibe abantu bephume ngonina kuquka usapho, izihlobo, amaqela awahlukeneyo ezopolitiko, imvaba ngemvaba, inkokheli zomthonyama nezigubhuxa zoshishino. Bonke bezokuthi indlela ntle kwaliqala lomzabalazo lineenduma ezingaphambili. Ukanti usapho lakhe luthi esisambakanya sesithonga sokusweleka kwakhe sihlabanisele kabuhlungu ecabangweni. He's gone and left the whole family's hearts broken. Our hearts are not broken for nothing. They are broken because we have a great loss. Iqela lakhe awalisungulayo iCOPE lithi liza kumhlonipha lo kaLikota ngezenzo ngokuthi libuyisele intembeko kweli qela liqhube kakuhle nakwinyulo luzayo lomasipala. A reflection on his life today must also make us reflect on the responsibilities he leaves behind. The greatest tribute we can offer President Musiwa Likota should not be found in our words alone, but should be found in our actions as well. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula umchaze lo kaLikota njengenkokheli ibinomqolo umaxhalanga ndidleni nza kuyifela inyaniso. Sometimes this commitment to principle meant that he stood apart and was misunderstood. Sometimes it meant that he spoke uncomfortable truths. But history teaches us that progress is often driven by those who are prepared to think independently and act with integrity. Ukanti amaqabane wakhe athi ibiyinkunzi le ethi yaqhuma zibhekabheke ezinye inkunzi. And in Terra's vocabulary, the word defeat or failure did not exist. He never gave up on the goal he pursued. He was stubborn to the end. He was like a bulldog. Esenza intetho phambili kule nkonzo yomncwabo, usekela Mongameli weli umchaze lo kaLikota njengethandazwe ebeliqolele ukumilingca emqolo kudla amahashi likhusela umgaqo siseko weli. He was never swayed by partisanship or personal gain. Instead, he returned again and again to the Charter's call for unity, equality, and shared belonging. Lo kaMashatile uthi uNtate Likota
ibisisitaka soluntu ebesingakhokelisi isikhundla ngaphambili. He knew that the measure of a leader is not how long he holds office, but how faithfully he serves the covenant of Congress. Umnumzana Likota ebethobekile kakhulu kungekho mntu unokuthubeleza phansi kwakhe. Ebephakamile kakhulu kungekho mntu unokuqabela phezu kwakhe. Kwaye ebembaxa kakhulu kungekho mntu unokujikela ngaphaya kwakhe. Ushiya ngasemva kulomhlaba umagadahlabayo ngameva neenkunzane unkosikazi wakhe nabantwana abasixhenxe. Kwaduka ke thole leduna ugalele ngazo zonke de kophuka neyokuhlanganisa. Usapho, abahlobo kunye nabathandi bakaSolly Philander bebengungelene kwinkonzo yomngcwabo bezobthintlelantle kwiqhula ebelibukhali nebelusonwabisa abantu uSolly Philander. Kule nkonzo uchazwe njengomntu ebenobuntu kwaye ebengafihli makhuba kulinywa kwimiba yentlalo nejongene nabantu bebala kweli, kanti liqala legcisa lisweleke ebutsheni bale nyanga lineminyaka engama-65 emva kwedabi nesifo somhlaza. Kwiholo ibizele ime ngembambo zezihlobo, usapho kunye nabathandi nabaxhasi bakaRhasatsha weqhula leli uSolly Philander, abo bamaziyo nabasebenze naye bamchaze njengechule leqhula nebelinesakhono esisodwa sokubalisa amabali. We have lost a legend, an icon, not just a celebrity, a person that believed in his communities. And today, at this funeral, he gave us, even in his passing, hope, faith and love. Because Solly had a big heart, a heart for everyone, and always seeked an opportunity for young artists. Says Solly Philander was a soft-spoken voice of wisdom. And even though it was soft, it was loud in the heart of those that listened to him. It says he was a son of the soil. Creative, he was a creative force who carried our stories with pride. Ukwachazwe njengomntu ebenobubele nobuntu. What I take away from the service is let love be. So I'm going to leave it at that, let love be, because my friend Solly Philander was all about love, all about community, all about giving. So I would take that and take that with me home. Ukwanconyiwe ngegalelo lakhe lokulwela umakulinganwe ngokwebala. Fortunate also to have met Solly almost 30 years ago, which is when I was very, very young. And he certainly at that time already played a role, obviously in the entertainment industry as a role model. One of the first people who talked with a colored slang about the colored slang. Not many people talked about Kruzhara back in the day. And he was one of the first people who took that to the stage. Ushiya ngasemva umzila oteketeke wezobugcisa nenkcubeko. Umkomishana lamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ubambe indibano nemibutho emibini yoonoteksi yakwamaphumulo nakwaDukuza kwilinge lokungenelela kwingxaki yokujongana ngezikhondo zamehlo kwale mibutho ngenxa yemizila. Kule ndibano bekukho nesebe lezothutho kuphekwa amaqhinga okusombulula le ntsindabadala. Emva kwentlanganiso yabucala namalungu emibutho yeeteksi, umkomishinala wephondo uthi idabi lemizila enengeniso libangelwa kungabikho kwentsebenziswano, nto leyo amapolisa abone kufanelekile ukuba adibane nesebe lezothutho kunye nabanini beeteksi ukuze kuxoxwe ngezicwangciso zokunqanda olu dushe. We are aware that there's been engagement with the Department of Transport for some time regarding the conflict on the same route. But it seems like there's no solution to that from the department point of view. We came yesterday and we engaged with the top structure of board associations. And from that meeting, we agreed that we must meet again today, where all the membership of the two associations
were going to come and join us here. Uthi amagosa ajongene nokukhupha impephamvume zemizila ayasilela ukwenza imisebenzi yawo ngobuchule, nto leyo ekhokhelele ukudushe olungapheliyo. What discovered is that within the department, there's problems. The officials that are working responsible for issuing of permits, they themselves have issues. The new HOD that is appointed there had a meeting with his staff, and he took a decision that from the transport Department of Transport point of view, they are going to suspend the route, the operations on this specific route, and they're going to appoint independent bodies to investigate the issuing of the permits or the operating license on the specific route. Usihlalo webhunga elijongene nemiba yeteksi uthi baza kuvumela le mibutho mibini ukuba idibane bucala. They need to remember that they are in business. So the shutting down of business is not what they are buying the vehicles for. So that is the last resort that the department has taken. Isebe lezothutho lithi liza kuyivala yonke imizila ukuba le mibutho mibini ayide ifikelele kwizivumelwano ngomvulo. Usizi lubhalwe emehlweni kusampo lakwaNtamehlo eGqulu eMpuma Koloni emva kokusweleka komntwana wabo neminyaka esibhozo imibongo nokuthiwa uye wazixhoma, kwaye kukholelwa kwelokuba esi siganeko senzeke ngenxa yokundlandlathekiswa kuka-imibongo ngabanye abantwana besikolo besenza intlekisa ngentlupheko yekhaya lakhe. Le yintambo efunyenwe ibhijele intamo ka-imibongo. Umama wakhe uthi esi siganeko sokuzixhoma komntwana wakhe senzeke phambi kwabanye abantwana. Ndophuke kakhulu emphefumlweni wami. Andifuna uphosisa. Kuba yazi xa ukhulisa umntwana ujonge lutho kuye. Ujonge uba usaya kude naye. Umntana incwadi zakhe bezithanda kakhulu, ibingumntana oclever, esikoleni bebuya no level 7 bodwa. Ayikho imini ekuthiwa uke andiphoxe xa kubhalwe exams. Abuye nje nesimboli engayaziyo, bendimazi ba bende ndimthembisa uba ndiza kuthengela into ethile ngoDisemba. Uthi bekungekho lula ukukhulisa uImibongo. Izibhlungu, inhliziyo zityumkile, sidanathekile kakhulu ngoba ibisengumntwana besajonge lukhulu kuye kakhulu. Nendlela ebebhabhu ngayo uImi iyothusa ukuba ufikelele njani kwezi ngcinga zokude abe nesigqibo sokuthatha ubomi bakhe. Ingxelo zithi lo mntwana ebendlandlathekiswa kakhulu esikolweni ngabanye abantwana besenza intlekisa ngentlupheko yekhaya lakhe. Zikhona ke bhuti nezinye icases ebekaripoti uba nasestafini abantwana banako ukumbetha, ndihambe ndiyoma phaa kulaa ndawo akhwelela kuyo istafu. Ndifike ndithethe nabantwana uba ndisanomhlukumeza because xa nimbetha estafini bufuna uba naye angakwazi uba aye esikolweni. Nomnye umzali wakwabuye ndixelela uImibongo uba uthe esitya isonke esikolweni wafika lo mntana woxutha esisonka wasijula phantsi wasishikixa. Kusenjalo isebe lezemfundo lithi linika inkxaso yasemphefumlweni kusapho. Emva kokuva ngale meko isebe lela activator i-psychosocial support for izikolo zozibini ukuqinisekisa into yobana ngaba abantwana ootitshala kwakunye nee-families ezichaphazelekayo apha sathi sifumane i-debriefing kwakunye ne-trauma counselling. Isebe lithemba okokubana ngaba kuzabancedisa baqubisane nale meko yokulahlekelwa ngabantwana abasebancinci. Nanjengoko eli khaya lingathathi ntweni, lucela uncedo nakowuphi umsamariya olungileyo ukunceda ukuba uImibongo enzelwe umngcwabo onesidima nesithozela. Iqela lamadoda ali-18 nazibiza ukuba zizigaxa zenzuzo akwiphulo lokutshintsha imizimba yawo ukuze libe sempilweni. La madoda yalupapasho luhambo lwawo lokuzilolonga kumaqongo onxibelelwano kwaye adityaniswa injongo enye kuphela yokucutha imizimba ngelokuthintela kuba angangenwa zizifo neziphathelene nendlela yokuziphatha. Konke kwaqala kwiveki ezintandathu ezidlulileyo ngenjongo efanayo yokuba sempilweni ngelixa bekhuthaza amadoda ukuba atyale imali kwimpilo yawo. Eli qela liquka oosomashishini abaye bathatha uxanduva ukwehlisa umzimba. Uqala kwami ngoba le team ngiyifice ivele isendleleni
Kodwa ngicabanga ukuthi ayino 2 days or 3 days babili abantu ababeyiqalile ngase ngibona sibonisana nomfowethu ukuthi no ingalekelela ekuthenini njengoba sekwaba nezifo esikhathini samanje ingalekelela ekuthenini ube healthy izifo ingangeni kalula nezivele zikhona egazini ziphume. Izigaxa zenzuzo zizuze inhliziyo zezigidi zabantu abaxhasa ngokupheleleyo impilo yamadoda. Ukhona umehluko enguzwayo egazini noma ngitshelwa abantu ukuthi engazuthi ngiluzile kodwa ukhona umehluko enguzwayo futhi engujimelayo mina bengajimela ukuncipha bengijimela ukuba healthy so lokhu sekuyibonus ukuncipha. Ukutyeba kwandisa umncipheko wezifo ezifana nesifo senhliziyo. Izathu ukuthi ngize la into ngibona iweight yami oqala nje so ngeke ngajabula umkhulu masibize ethi ayingcono sibe konke esihlanganisayo sizama ukuthi si-exercise kwenzele sibe nempilo. Ngiyamgqugquzela futhi omunye umuntu wesilisa engasabi ngisho ukuthi ungangami engasabi neweight yakhe esukume nje ehambe noma wokhe ngakubo nje noma ikilometer noma 2 kilometers. Ama recommendations are to 30 minutes a day. Uma uzophusha from 30 minutes a day more than that at least yenza kathathu evikini. Kokunye nanokuthi ke igoal yakhe ithini kuyahlukana nginalapho ukuthi omunye ujimela ukuprepare comrades so loyo ngeke ke sithi akenze 30 minutes a day. Lenkqubo ikwaliqonga lokuxhobisa iqhuba incoko malunga nokuxhatshazwa ngokwesini ikwaxhasa imanyano. Usihlalo weziko elizimeleyo elijongene neenkonzo zonyulo umnumzana Terry Tselane uthi ikomishoni ezimeleyo yonyulo kumele ikhawuleze ibhengeze usuku lonyulo lomasipala khona ukuze abemibeli namaqela ezopolitiko bakwazi ukwenza amalungiselelo abo okukuzana njengoko ikomishoni ezimeleyo yonyulo ebutsheni bale veki ibhengeze ukuba inkqubo yokubhalisela unyulo iza kuqhuba kwimpelaveki yomhla 20 nowama-21 kuJuni. The reason why it is actually important for an indication of when the elections are likely to be, it is largely because the period within which the elections are supposed to be taking place in terms of the Constitution, it's a very complicated period because November, the majority of students are writing examinations, and in December, as we know in South Africa, it's a very difficult period because those people who are working are going in different places for holidays, sometimes to the original homes, which is in the rural areas. And January is also a very difficult period. So the earlier we get to know when the elections are going to take place, obviously it's going to be important in terms of planning around the date of the elections. Kakhulu ke mamqwathi noma mzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli ekhaya ndikwamkeleke kudesika yam yemozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathebo mvanje ngokumanzi masiyijongeni ke bethuna nansi imozulu mbukeli ekhaya siyesiphawula kaloku kokuqala ngeziganeko zethu ke zemvula mimoya mpela kaloku kumzantsi Afrika ngokubanzi nawe uyaphawula apha ekhaya banoko kusibekele kakhulu mpela kwindawo ezininzi kumbindi namantla apha ko-Vryburg ngexesha lasekuseni phaya amaqondo okutshisa phantsi anciphe mpela phaya ifika ku-12 degrees lapha kodwa ngokufanayo futhi ekuseni futhi ezo ziganeko zemvula ngenxa amaqondo okutshisa kaphansi alishumi nje elikhatshwa sisithandathu ngokubanzi bethu nekhaya masijongeni ke amaqondo wakho okutshisa phantsi naphezulu sifike ephondo lokuqala neliphalo nephondweni kaloku lasempuma koloni ngamandla mbukeli wam ekhaya kumbindi nentshona phako laphondo futhi kokaladoko kwasekuseni phako Jamestown Bakersdorp kwasekuseni futhi amaqondo okutshisa anciphe kakhulu ngo-11 degrees ngokunjalo napha ko-Alvani kuyotsho ekomani futhi kusabanda xa bevuka phaya ngomso okanye ngokubanzi bethuna baphila kanje phaya ephondweni lase-Free State impela ke kwindawo ethanda ukuphakama kakhulu kwelaphono ndawo ezininzi phaya ko-Sasolburg napha ko-Welkom futhi kungathi kubande ngenkwankca nje ngephi phaya ekuseni futhi ngokunjalo naphaya e-Ficksburg amaqondo okutshisa phantsi ngo-12 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla mbukelo mekhaya futhi ke kumantla nempuma kakhulu kolaphondo phaya ko-Beaufort West ekuseni futhi ngamashumi nje amabini abe nanye amaqondo wabo okutshisa aphantsi nezo ziganeko futhi zentuthumo ngamandla futhi ekuseni kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya e-Northern Cape mpela mbukelo ekhaya ke futhi kwindawo ezininzi
ezininzi ezizinzeke kwimpuma namazantsi walapho naphaka lokudiyara futhi nasePriska qaba ngamafu phaya ngexesha lasekuseni ngenxa ka-21 degrees ngokubanzi ke nantsi imozulu phaya ephondweni lase-northwest ngamandla ke futhi kwintshona nombindi olapho kaloku iindawo ezininzi phaya koFreiburg kwasekuseni futhi ngathi kududume futhi kubaneke yonke laa ntsasa ngenxa ka-12 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya eGauteng impela ke kumazantsi walapho nendawo ezininzi phaya koVereeniging kakhulu ke koCarletonville unyuke napha kumbindi eSprings kwasekuseni futhi ikhona ingqele njengephi ekhathwa zidudumo got 14 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi futhi sijonge ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo mpela ke kumazantsi nentshona ilapho lophaka kaloku koThabazi befuthi ekuseni nakumbindi ephondweni futhi ePulukwane ku-17 degrees ekuseni ngomso kokubanzi futhi nantsi imozulu ephondweni lasempumalanga ngamandla ke kumbindi walapho nopha komalahleni futhi emele kwasekuseni zezo ziganeko zezo ntshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsasa kube bubanda futhi ekuseni ngenxa ka-13 degrees mbukele ekhaya vuma ndivale ndisonge imozulu phaya kwaZulu Natal ngamandla ke futhi koDurban kwasekuseni ngo-23 degrees napha koPietermaritzburg futhi kuyabanda kunetha ekuseni ngenxa yelishumi nje elikhathwa sisibhozo mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli Kamnandi mawethu.